c'est ça certainement. On ne peut pas douter d'une chose évidente, et ça c'est évident. Et pourtant j'ai cherché la note discordante, le défaut qui pourrait troubler mon jugement. J'ai voulu me convaincre et savoir où j'allais. J'ai tout pesé, j'ai réfléchi, car je voulais ne pas m'abandonner comme un simple rêveur. Mais de quoi parles-tu, mon chéri? Du bonheur. Tu parles du bonheur. Eh oui. Voyez-vous ça? Je suis un peu comme un forçat qui parlerait de liberté, et je voudrais en vérité parler avec plus d'éloquence de ma nouvelle connaissance. Mais je ne trouve rien, sinon que c'est bien ça. Oui, c'est ça le bonheur, voilà, je suis fixé. Je sais enfin pourquoi sur cette terre un jour on m'a placé. On ne me disait rien à moi, il m'a fallu tout deviner. Maintenant tout va bien. Je sais enfin pourquoi, mon amour, je suis né. Je suis né pour aimer, pour t'aimer, c'est certain. Du matin jusqu'au soir et du soir au matin. On ne me disait rien, on me laissait dans l'ignorance. J'ai vécu très prudemment, dans une tour. Ah, prudence, prudence, quand tu nous tiens, on peut bien dire adieu l'amour, et j'ai perdu 20 ans peut-être de bonheur. Comment 20 ans? J'ai vu pendant 20 ans les femmes, j'avais peur de souffrir et d'être malheureux. J'ai voulu raisonner et faire mon bonheur, j'ai voulu l'établir. J'ai voulu, sans penser que c'était dangereux, 100 fois plus dangereux, lui donner des limites. Et j'ai fermé les yeux. Depuis 20 ans, j'évite tout ce que cette vie apporte d'imprévu. Je n'ai rien fait, je n'ai rien vu. Et j'ai passé comme un aveugle et comme un sourd, avec la ferme volonté stupide de me contenter d'un seul amour, d'un amour calme et sans beauté, que l'on porte à son bras comme un vêtement lourd. Je sais bien que pourtant il semble plus léger lorsque paraît l'hiver et qu'il vient de neiger. Je sais bien qu'il est doux quand on est mal portant. Hélas, pourquoi faut-il qu'il soit lourd et maussade quand on cesse d'être malade et lorsque revient le printemps? Pour assurer mon avenir et ma vieillesse, j'ai laissé toujours passer le présent, et pour avoir l'illusion de la sagesse, j'ai placé mon bonheur à 3%, et j'ai perdu 20 ans, 20 années, les plus belles. J'ai voulu que de moi l'on dit, il est fidèle, sans me douter que le bonheur, c'est d'aimer une femme et d'être aimé d'elle, sans raison, sans contrainte, et parce qu'elle est belle. Dire que j'avais peur, il est à 100% maintenant, mon bonheur. Enfin donc je respire et je suis un autre être. J'étais, vois-tu, si pauvre avant de te connaître. Maintenant je suis riche, inépuisablement. Ma fortune, c'est mon amour. Elle est incalculable, immense. Je suis le pauvre parvenu, et je serai milliardaire dans un an si cela continue. Dame, elle a ça de surprenant, ma fortune quand on y pense, ou plutôt mon amour, c'est qu'il augmente chaque jour et que je m'enrichis. Vois-tu, plus je dépense, tout me semble à présent superbe dans la vie, tout me ravit et tout me sied, les repas que je fais, le livre que je lis, le fauteuil quel qu'il soit dans lequel je m'assieds, tout est joli. J'adorais le soleil, j'aime aujourd'hui la pluie, autant que le soleil, et mon cœur indulgent accueille avec plaisir tout ce qui l'ennuie. Choses et gens, car à présent, rien ne m'ennuie. Jadis je détestais que l'on me réveillât. J'aime aujourd'hui qu'on me réveille. Et je reprends gaiement mes pensées de la veille. Je dis avec plaisir les choses que je dis, et je prends du plaisir aux choses que j'écoute. Est-ce bien du plaisir après tout? Non, j'en doute. Mais non. Et c'est l'amour qui fait tout ça, parti. Car je ne pense pas aux choses que je dis. Je dis n'importe quoi, je l'avoue à ma honte. Et si je prends plaisir aux choses que j'écoute, c'est que j'écoute mal les choses qu'on raconte. Tout m'est indifférent. Voilà la vérité. Cependant que je lis, mon esprit vagabonde. Tout autre objet que toi lui paraît sans beauté. Et je n'aimerais pas que l'on me réveillât si tu n'étais pas de ce monde. Viens près de toi, viens près de moi, plus près, encore un peu plus près. Voilà. Je te préviens, je vais être indiscret. Tu vas être indiscret, ça m'étonne de toi. Je vais être indiscret, mais pas comme tu crois. Ce n'est pas un secret que je veux t'arracher. Ce ne sont pas des mots que de toi je réclame. Je ne vais pas t'interroger sur ton passé, reste
Vois-tu, cher ange, à mon avis, on ne regarde pas assez les choses dans la vie. Ah, tout passe si vite, et l'on regrette après de n'avoir pas été si souvent plus indiscret. Je ne veux pas avoir à me le reprocher. Laisse-moi approcher, laisse-moi regarder de tout près ton visage. Oh, comme il est harmonieux. Ça, c'est joli. Ça, c'est joli. Tout est joli. Ceci l'est davantage, et ça, c'est encore mieux. Mon Dieu, que c'est joli. Une femme jolie, c'est insensé. Pour les cieux, quel régal. Tu me gênes, tu sais. Oh, ça m'est bien égal. Non, mais c'est vrai, tu sais, tu me gênes beaucoup. Je te dis que ça m'est égal. Regardez-moi ce cou. Comme il est blanc, comme il est souple quand il plie. Et ses mains, regardez comme elles sont jolies. Une main, c'est si laid quand ce n'est pas joli. Et c'est tellement ridicule. Tu sais quelle heure il est? Je n'ai pas entendu ce qu'a dit la pendule, mais je parierais bien qu'il est l'heure d'aimer. Veux-tu t'en rendre compte? Hein? Dis, veux-tu? Pourquoi ris-tu? À 5 heures du soir, voyons, tu n'as pas honte. Honte d'avoir envie d'aimer. Ah, je peux t'affirmer que jamais de ma vie je n'aurai honte d'avoir envie d'aimer. Et je pourrais te démontrer. Chut, chut, on frappe. Entrez. La femme de chambre paraît. C'est Madame Rapouin. Madame, quelle attente. La femme de chambre sort. Tu la connais? Qui ça? La mère Rapouin, tu sais, la vieille marchande. Non? La mère Rapouin, tu ne la connais pas. Mais non, je te promets. Tu l'as vue? Oh, voyons. Mais je te dis jamais, ni de près ni de loin. Tu la penses bien, chérie, que je te le dirai. Et qu'est-ce qu'elle vend, cette mère Rapouin? Oh, c'est beaucoup. Pourquoi? De tout. Tu la reçois? Oui, car elle a parfois des dentelles qui sont jolies, des cachemires, des grands châles de soie pour mettre dans son lit, des sachets spéciaux pour vous faire dormir, des savons au béjoin, des parfums exotiques, de la crème pour la figure, de la poudre nacrée. Sacrée, mais Rapon, c'est toute une boutique. Elle dit également la bonne aventure. Ah bon? Elle dit dans la main. Elle tire les cartes. Veux-tu la voir? Oh non, non, il faut que je parte. Un instant, elle va te dire ton passé. Hélas, je le connais, tu sais. Alors, ton avenir. Mon avenir? Ah non, je ne veux pas qu'on touche à mes illusions. Surtout ne la fais pas venir. Songe qu'elle pourrait faire tomber d'un mot tout ce que mon esprit échafaude et combine. Si tu savais comme il est beau, mon avenir, lorsque je l'imagine. Tu n'es pas curieux? Allons, décidément, moi curieux. Oh non, vraiment. Et c'est même incroyable. Oh, oui, c'est insensé. Tu dois le faire exprès, car je sais une chose à laquelle jamais tu n'as pensé. Ah oui, qu'est-ce que c'est? C'est à me demander mon nom, tout simplement. Tiens, mais c'est vrai. Je n'y avais jamais pensé. C'est par indifférence ou par délicatesse. C'est par distraction. Peut-être encore bien plus que par discrétion. Il faut pourtant qu'un jour, enfin, tu le connaisses. Si tu veux, dis-le-moi, enfin. Mais je te préviens que cela ne changera rien. Et tu n'as pas besoin pour moi d'avoir un nom. Oui, mais enfin, voyons, quand tu parles de moi, je n'en parle à personne, tu sais. Oui, mais dans ta pensée, ah là, c'est autre chose. Là, j'ai bien un nom, je suppose. Là, mon Dieu, non. C'est un surnom que je te donne. Un surnom. Quel est-il? Va, dis-le vite, allons. Il évoque assez bien, je trouve, la personne dont nous parlons. Et celle à qui mon sort pour toujours se lia ne peut en moi porter qu'un nom. Et ce nom, c'est, dis, la dame aux camélias. Tiens, pourquoi? Parce que de ma vie, je n'oublierai jamais, je crois, le jour où je te vis pour la première fois. J'en avais un à ta ceinture. J'en ai toujours, c'est vrai, jusque dans ma voiture. C'est ma fleur préférée. Eh oui, je le sais bien. C'est pourquoi je t'appelle ainsi. Mais quel est ton vrai nom? Moi,
Merci, mon amour. Donne-moi, s'il te plaît, le baiser du baptême. Au revoir, mon parrain. Ma filleule, je t'aime. Au revoir. À ce soir. Tu viendras me chercher au théâtre, peut-être. Au revoir, mon amour. Au revoir, peut-être. Peut-être au divin qui transforma ma vie. Oh, ça m'ennuie affreusement de m'en aller. J'ai tellement envie de passer ma vie avec toi. Hélas, je dois rentrer tout de même chez moi. Je n'y suis pas allé depuis 8 jours, c'est fou. On va t'en dire. Oh, ça, je mens. Ça m'est égal. Ne crains-tu pas qu'un jour elle fasse un scandale? Oh non, du tout. Et si je rentre, c'est vraiment parce que mon petit me manque énormément. Il est joli. C'est un amour. Il est très malin, très drôle, très séduisant. C'est son portrait à lui que je te porte à présent. Écoute, si un jour... Non, quoi donc? Parle, va donc. La chose est tellement impossible après tout. Rien ne peut m'empêcher de faire ce beau rêve. C'est si bon d'être fou. Va, mais qu'à mes questions, ta réponse soit brève, simplement oui ou non. Si je t'offrais mon nom, ton nom, chérie, ne dis pas non, puisque la chose est impossible. Hein, dis, réponds, va, réponds-moi. Qu'est-ce que ça te fait? Si je te demandais de vivre tout à fait avec moi, tu dirais quoi? Je dirais, puisque c'est impossible, allons, va, réponds oui. Mais oui, je réponds oui, vraiment, sincèrement, mais oui, sincèrement. Oh mon Dieu, que c'est bon, ce serait inouï. On vivrait tous les deux, l'un pour l'autre, à jamais. Merci de n'avoir pas dit non. Quand j'étais dans mes bras comme ça, il me semble déjà que nous vivons ensemble. Allons, c'est très mauvais de faire d'aussi beaux projets, mon grand Pierrot chéri. Non, ce n'est pas mauvais, car enfin quoi, sait-on jamais ce qui danse, ce qui dame est écrit, ma foi, tant pis. Fais-la venir, je veux savoir si dans ma main elle peut voir quelque chose de l'avenir. Oh, oui, et Madame Rabouin, voilà. Venez, je vous prie. Où êtes-vous? Je suis là. Bonjour, monsieur. Bonjour, madame. Je vous présente mon ami qui vous réclame. Je sais que vous lisez couramment dans la main, comme un livre ouvert. Eh bien, feuilletez-moi, madame, et veuillez donc me dire ce que vous voyez dans ma main. Avec plaisir. Asseyez-vous, montrez, je vous écoute. Oh, c'est vrai. La vérité ne vous effraie pas trop. Si, je vais pourtant. Non, j'aime mieux, n'est-ce pas? Oui, et bien moi j'aime mieux pas. Je vais vous dire. Non, vraiment, dans ce cas, je ne veux pas savoir. Je vois dans votre main, ça m'est égal. Bonsoir. Je vous en prie. Oh non, ne parlez pas. Bonsoir. Écoute-la. Pourquoi? Non, c'est inutile. Je ne veux pas savoir. Je ne veux rien savoir. Qu'on me laisse tranquille. Vous avez fait? Oh, ça va, je suis fixé. Mais vous savez, j'en ai assez. Les ennuis, les chagrins arrivent assez vite. Mais on peut éviter. Eh bien, je vous évite. Mais vous n'évitez rien, monsieur, en m'évitant. Qu'est-ce que vous gagnez? Je gagne un peu de temps. Si vous devez souffrir un jour, c'est mon affaire. J'ai déjà tant souffert. Oui, mais sachant la vérité, vous pouvez éviter de faire une bêtise. Tant pis. La vérité, je ne veux pas qu'on me la dise. Quoi? Vous fermez les yeux? Oui, volontairement. D'un immense chagrin, vous êtes menacé. Assez, je vous en prie, assez. Dis-lui qu'elle se taise, ou ça va se gâter. Vraiment, elle est insupportable. Dans votre main, il est écrit, mais il n'est pas inévitable. Assez, vous m'ennuyez. Enfin, est-ce compris? Pourtant, je ne veux pas que vous continuiez. On peut si bien soi-même arrondir plus d'un angle, vous pouvez prévenir. Eh bien, je te préviens que si tu dis encore un mot, moi je t'étrangle. Je ne veux pas qu'on touche à mon bonheur, c'est clair. Il me tutoie. Ah
dit ce monsieur, tout à fait sympathique. Il est très impulsif, très nerveux, très charmant, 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 charmant. Sa fin sera tragique, hélas. Comment tragique? Oh oui, certainement. Pauvre garçon. Enfin, ne parlons pas de lui, car c'est pour vous plutôt que je viens aujourd'hui. Vous avez à me dire une chose, très bien, mais je dois commencer par le commencement. Et le commencement n'est pas très agréable. Allez, allez, ça ne fait rien. Puis-je parler très franchement? Puis-je être impitoyable? Parlez, parlez, je vous en prie. Vous ne m'en voudrez pas si je vous contrarie. Non, non, du tout. Allez, c'est dans votre intérêt que je vais vous parler, ma chère enfant. Vous vous faites beaucoup de tort en ce moment, quel que soit le penchant que l'on ait pour un homme. Il faut être prudent et faire attention. Et l'on peut prétendre en somme quelques précautions, sans trop diminuer le plaisir que l'on a. Oui, mais si vous saviez... Non, vous ne savez pas. Vous le jugez rapidement et sur un mouvement de colère qu'il regrette déjà sans doute d'avoir eu. Sous un très mauvais jour, il vous est apparu. Mais ne soyez pas trop sévère. Ce qu'il vous a montré n'est pas son caractère et généralement c'est un être, mais oui, je sais, il est charmant. Qu'il est l'amant le plus exquis et que mon cœur vous est acquis. Que son cœur vous est acquis. Je sais également qu'il a su vous comprendre. Je sais qu'il possède le don de pouvoir exprimer les choses les plus tendres à sa façon à lui. Vous le connaissez donc? Mais oui, voyons, mais oui. Oui, car cet homme-là, c'est l'homme. Quand on aime, il est toujours le même. Oh non, vous vous trompez. Vous croyez qu'aveuglé par l'amour qu'il éprouve, mon cœur discerne mal. Vous croyez que cet homme est un homme banal et qu'il n'a pas en vérité les qualités que je lui trouve? Eh bien, vous vous trompez. Mais si, je ne crois pas. Mais si, vous vous trompez, car je ne l'aime pas. Quoi? Vous ne l'aimez pas? Non, je ne l'aime plus. Non, c'est fini. Comment? Un soir, il m'avait plu. Un soir que j'étais seul au théâtre, là-bas, il m'avait enthousiasmé. J'étais dans le ravissement. Et je croyais sincèrement que c'était pour toujours. Et vous l'avez aimé. Ah, follement, pendant 2 jours. Vous n'êtes pas sincère et vous l'aimez encore. Mais puisque je vous dis que non, alors, il ne me semble pas qu'il soit bien nécessaire de le garder toutes les nuits, comme vous l'avez fait la semaine dernière. Évidemment, que voulez-vous? Il y a lui. C'est un être si doux, si franc, qui s'abandonne avec un tel bonheur au plaisir qu'on lui donne. Il croit tant que je l'aime que je ne voudrais pas le détromper moi-même. Je sais très bien que j'ai tort, mais quoi? Je ne peux pas lui dire, c'est assez. Faut-il qu'il soit charmant, vous qui me connaissez, pour que, ne l'aimant plus, je le conserve encore, et puis, je peux vraiment faire pour lui, pour son plaisir et pour sa joie, ce que j'ai fait parfois pour d'autres que pour lui, lorsque c'était mon intérêt. On peut ne pas toujours servir son intérêt. J'ai déjà fait souffrir tant de gens, voyez-vous. Vous voulez m'épargner celui-là? Je l'avoue, il souffrira quand même. Je voudrais qu'il cessât de m'aimer de lui-même. Vous perdrez votre temps, mon temps, mon Dieu. Songez que je n'ai pas 20 ans. Et puis, si ça me fait plaisir de lui faire plaisir quand même, je dois savoir si bien dire aux hommes je t'aime, et déjà si souvent sans le penser jamais. Hélas, j'ai dû le dire. Il m'en coûte si peu, voyez-vous, de mentir. Je mens aussi facilement que je plais, et je lui plais, s'il faut en croire éperdument. Vous ne comprenez pas, n'est-ce pas? Ah, je comprends toujours mal ce qui n'est pas sérieux. Si vous le connaissiez, vous comprendriez mieux. Déjà, vous m'étonnez en étant si peu sage, mais il m'étonne, lui, peut-être davantage. Il est riche. Oh, du tout, le pauvre homme, il n'a rien. C'est ce qu'il a de bien.
C'est lui qui m'a dit de vous dire qu'il allait venir aujourd'hui, mais rien ne vous oblige à le laisser rentrer. Si vous ne voulez pas le voir, la chose est bien simple en somme, vous n'avez qu'à ne pas le recevoir, vous ferez ce que vous voudrez. Je vous dis seulement que c'est un tout jeune homme, presque aussi distingué qu'il est joli garçon, mince, très élégant, de très bonne façon, follement amoureux de vous depuis un mois. Il ne l'a jamais dit à personne qu'à moi. Mais il m'a dit à moi qu'il était fou de vous, qu'il voulait vous connaître à tout prix, voilà tout. Si vous ne voulez pas, tant pis, ce n'est pas grave. Mais franchement, je vous l'avoue, je ne vous voyais pas dans un rôle d'esclave, esclave du plaisir que l'on donne, pas vous. Il est brun, oui, plutôt. Ah, ce n'est pas un mime, et ce n'est pas non plus un fou, certainement. Il ne vit pas, lui, dans la lune. Seulement, il veut mettre à pied sa fortune. À vos pieds sa fortune. Et songez qu'après tout, ce n'est pas un grand crime. Il vous a vu, il vous adore. Alors, voilà. Ah, et c'est si rare en somme, de pouvoir trouver la fortune et la beauté chez le même homme. Vous n'avez rien à faire aujourd'hui, non? Eh bien, voyez-le pour le voir. Quoi? Ça ne coûte rien. Faites ça, croyez-moi, vous serez très contente. Et voyons, ce serait folie en vérité quand une occasion si rare se présente, de ne pas la laisser au moins se présenter. Qu'est-ce qui vous chiffonne et vous fait hésiter? Je vous dis qu'il est riche. Eh bien oui, justement. N'insistez donc pas trop sur cette qualité. Je peux y renoncer d'autant plus aisément que je l'ai presque probablement inventée. N'en faites pas état, c'est une calomnie. J'ai, voyez-vous, cette manie de prendre mes désirs pour des réalités. Et très sincèrement, je ne me souviens pas qu'il m'ait dit un mot. Et sachez seulement, ça, j'en suis sûr qu'il est beau. On a sonné. Quelle heure est-il? Il est le quart, un quart d'heure avant l'heure. Alors, c'est lui, je pars. Oh non, ne partez pas. Ça vaut mieux. À demain. À demain. Un instant, s'il vous plaît. Montrez-moi votre main. Merveilleux. Allez-y. Merveilleux. À demain. C'est lui. Tenez. On peut le voir d'ici. Oh, c'est qu'il est vraiment charmant. Faites entrer. Merci. Ah, madame. Des mots ne sauraient exprimer le plaisir que j'éprouve à vous connaître enfin. Ne me refusez pas le droit de vous aimer. Laissez-moi respirer un peu votre parfum. Je dépose à vos pieds mon amour et ma vie. Acceptez-en l'hommage et soyez-en ravis. Si vous ne voulez pas, à l'instant que je meurs, de paraître stupide à vos yeux, j'ai bien peur. Pourtant, je vous en prie, ne soyez pas sévère, hélas. Les mots d'amour ont tellement servi qu'il semble que ce soit un peu du bavardage. De toujours répéter les mêmes, c'est dommage, et j'en voudrais trouver de nouveaux pour vous plaire. On dit toujours je t'aime, ou bien vous êtes belle. Ce sont toujours les mêmes mots. Mais non, les mots d'amour semblent toujours nouveaux lorsqu'ils sont prononcés par une voix nouvelle. Oh, ne cherchez donc pas les choses qui sont bien, dites ce qui vous vient. Et s'il ne vous vient rien, eh bien ne dites rien. Je sais que vous m'aimez, alors je sais donc tout. Vos yeux sont éloquents, laissez-les, laissez-vous, taisez-vous. Ils savent mieux que vous me dire vos secrets. Je les comprends très bien en ce moment, merci. Quoi? Oui, moi aussi, très, non, mais non. Parce qu'il n'y a pas de rideau aux fenêtres. Oui, peut-être, oui, nous verrons. Beaucoup. Laissez-moi regarder vos yeux, ils sont très doux. Même si vous pensez que c'est très indiscret, laissez-moi regarder vos grands yeux de tout près, c'est aussi mon avis. On ne regarde pas assez les choses dans la vie. Je suis infiniment troublé. Ça ne fait rien. Ça, c'est très bien. Ça, c'est très bien. Tout est très bien. Vous me troublez. Ça m'est égal. Un homme bien, non plus vraiment, ce n'est pas mal. Je crois qu'on est grisé davantage sans doute par les mots que l'on dit que par ceux qu'on écoute.
Restez, je passe, je ne veux pas vous déranger. Mais vrai, ce qui m'arrive est tellement cocasse, et la mère Rabouin qui disait « Un danger vous menace ». Elle n'a pas menti, vous allez voir, je suis rentré chez moi. Ma femme était partie depuis la veille au soir. Mais elle avait laissé, grâce à Dieu, mon petit chez la concierge avec ma chienne et mon oiseau. Je me suis dit bravo, on m'abandonne, tout va bien. Et j'ai filé, oui, j'ai filé chez ma maîtresse que j'adore. J'allais réaliser ce que j'avais rêvé. Et savez-vous comment je l'ai trouvé? Ça vaut son pesant d'or. Je l'ai trouvé, jolie, adorable et charmante, plus adorable que jamais. Mais tellement jolie et tellement charmante que soudain j'ai compris des choses désolantes. Vous qui savez qu'elle m'aimait, vous qui la connaissez, dites-lui, je vous prie, que j'ai très bien compris, et que si j'ai filé brusquement de chez elle, avec ma cage, avec ma chienne et mon petit, c'est parce qu'elle est belle, et que j'ai tout compris. Et je veux qu'elle sache également encore que pas un vilain mot ne m'est venu, pas un rien. Je ne veux pas qu'elle ait le plus petit remords. Dites-lui que tout est très bien, et que si je souhaite une chose en mon cœur, c'est que le souvenir qu'elle garde de moi soit un bon souvenir. Dites-lui qu'elle peut se dire qu'elle a fait le bonheur d'un homme. Elle a fait ma fortune et j'en ai pour longtemps. Je vais la dépenser par très petites sommes. Quand je n'aurai plus rien, je lui ferai savoir